Dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, mu lu ai ja sutgan arawng aya ni hta anhte shingbyi asak hkrung ai hta na, Chyoi pra ai Wenyi hta anhte shingbyi let, dai Chyoi pra ai Wenyi hte rau asak hkrung ai lam gaw, anhte na asak hkrung lam hta madung re ngu ai mungga hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga ngu na ga saw ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ra, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra ntsa hta tutnawng hpring tsup nga u ga. Ga baw hku na gaw, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai ga baw hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 16 hpe hti na re. Ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai shalan shabran wa kaga, nanhte kaw shangun dat ya na ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hpa baw tsun da ta nga shaloi, anhte na asak hkrung lam hta, shani shagu ahkying aten shagu hta tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai shalan shabran ai wa, Chyoi pra ai Wenyi hte rau galoi mung asak hkrung nga na matu, Kawa Karai Kasang gaw anhte a matu kyu hpyi ya ai. Yawng kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrung lam hta, gara hku asak hkrung ra ta ngu shaloi, shani shagu hta Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai hpe hkam la nna, ndai kata gaw anhte gaw mungga hta madat mara na asak hkrung na hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai ni anhte gaw Chyoi pra ai Wenyi ngu ai n lawm ting, anhte gaw n yawn taw nga. Dai ni anhte na asak hkrung lam ndai gaw yawn hpa re. Tinang tengman ai hte seng ai Wenyi, shani shagu na asak hkrung lam hta anhte tengman ai ngu ai Karai Kasang a mungga hta anhte hkawm sa lu na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai hpe anhte hkam la ra ai. Dai ni anhte Hkristan ni law law gaw, law malawng, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai hpe anhte n hkam la re majaw gaw, anhte n hkru n kaja mung anhte galaw ai. Dai ni du hkra anhte Hkristan ni malut hka yawm tsa chyaru naw lu taw nga ai. Ndai gaw hpa majaw byin taw ta ngu shaloi, anhte na asak hkrung lam hta, gara hku asak hkrung na ngu ai tengman ai asak hkrung lam hpe madun ya na, Chyoi pra ai Wenyi, tengman ai hte seng ai Wenyi a makawp maga ai lam madun ai kata hta n hkawm ai shaloi, dai ni anhte na asak hkrung lam ni lam dam ai. Nkau mi malut hka yawm tsa chyaru lu ai hpe, nang hpam lu sha sha ai hpe, mara ngu na n mu ai nawku hpung magam gun ni du hkra, dai ni naw nga taw nga ai. Dai ni tsawra ai Hkristu nu wa hpunau ni, ndai ni hpa majaw byin taw ai? Tengman ai lam a Wenyi ngu ai shalan shabran wa, tengman ai hte lam madun ai Chyoi pra Wenyi hte rau asak n hkrum ai majaw re. Dai re majaw gaw, anhte na asak hkrung lam na gara hku a baw di ra ta ngu shaloi, shani shagu hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang e, ngai hpe lam woi rit. Dai ni na asak hkrung lam gaw, anhte gara hku hkawm sa ra na re ngu anhte n chye ai. Dai re majaw gaw, dai ni tup na asak hkrung lam hpe, Madu e, nang sha lam woi rit, anhte ap nawng ga. Dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai lam hpe ma anhte teng sha hkap la ga. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hte tengman ai lam a Wenyi ngu ai, anhte hpe shani shagu hta tengman ai lam hte lam madun na, anhte asak hkrung lam hpe lam woi na, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a woi awn lanu lahku ai kata hta, anhte hpe Karai Kasang gaw asak hkrung nga shangun mayu ai re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hpe, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a tengman ai Wenyi a lam madun ai kata gaw anhte hkawm sa ga. Dai majaw mungga hta tsun ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Anhte asak hkrung ai lam gaw Karai Kasang a man hta tengman ai asak hkrung lam rai. Yubak mara lu ai ni a asak hkrung lam gaw n teng n man ai asak hkrung lam rai. Dai n teng n man ai asak hkrung lam kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe tengman ai asak hkrung lam de du wa na matu, Madu Yesu Hkristu hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe shi tsawra wu ai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, dai tengman ai lam kaw du wa lu u ga matu mara, anhte a gawng malai, wudang ntsa kaw jen loi si hkam nna, anhte a n teng n man ai asak hkrun lam yawng mahkra hpe asai awai shamyit kau ya sai, jasan kau ya sai, tengman ai ngu ai chyeju lam hpe anhte hpe jaw ya sai. Dai hta n-ga na, anhte Hkristan asak hkrun lam ngu ai kaw hkawm sa nga yang, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, shani shagu hta tengman ai hte asak hkrung lu na matu, tengman ai a wenyi hpe mung anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang kaw hpyi ya da sai. Shi akyu hpyi nga, anhte dai tengman ai lam hta hkawm sa chye na matu, anhte gaw n teng n man ai kaw hkrai hkawm sa taw nga ai. Hpa majaw da ngu shaloi, tengman ai lam hpe n chye ai majaw. Hpa majaw n chye ta ngu shaloi, tengman ai lam hpe madun ya na, sharin ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte n hkap la ai majaw, anhte n mu n chye ai majaw re. Dai re ai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam gaw, tengman ai Wenyi a lam madun ai kata kaw, tengman ai hte asak hkrung na matu, dai tengman ai Karai Kasang gaw ra tsaw awng sharawng nga ai. Dai hte maren, anhte langai hpra mung, lai wa sai aten hta anhte asak hkrun lam ni, n teng n man ai hte asak hkrung ai aten grai na sai. Dai rai majaw gaw, dai ni kaw na gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe shara jaw nna, shi a woi awn ai kata, shi a up hkang ai kata hta, dai tengman ai lam hta anhte hkawm sa asak hkrung nga ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, shani shagu na asak hkrun lam hpe ap nawng ga, Madu e, ngai hpe lam woi rit. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang e, dai tengman ai lam hta ngai hpe hkawm shangun rit. Dai tengman ai lam hta ngai hpe tsap shangun rit. Ngai hpe lam woi rit, ngu nna, shani shagu na asak hkrun lam hpe anhte dai Madu hta ap nawng let asak hkrung ga, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai hpe anhte hkam la ga. Dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai lam hpe anhte hkam la ai rai jang, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta chyoi pra ai, tengman ai, Karai Kasang kabu myit dik ai asak hkrun lam rai na re. Dai rai majaw gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw ara rai sa, ngai tsaw ai kasha e, ngu nna shakawn shagrau mayu nga ai. Dai ningkam de du wa na matu, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta tengman ai asak hkrun lam rai ra ai. Dai rai majaw gaw, dai tengman ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa nga lu na matu, Salan Jabran wa ngu ai, tengman ai hte seng ai wenyi hpe anhte a matu Karai Kasang gaw jaw da sai. Dai wenyi hta asak hkrung ai ni yawng mahkra hte gaw, tengman ai lam hta hkawm sa let, Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun ai Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga u ga, ngu na, mungga hte ndaram mi n-gun jaw shadum sharang let hpun dim ai re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law.